Hadi gel bindireyim ben. Bana şundan al. O neymiş? Gel bakalım. Onunla. Hadi. Ayım kocaman. Bir tane alacağım. Ama istersen kuru yemiş alsaydık sana. Olmaz. Kuru yemiş de alalım gel. Olmaz. Olmaz. Bakkal amca. Şimdi. Aç. Kaçı alıyorum? Tamam kendine. Bunlar kuru yemişler baba. Şeyden alalım, bu daha sağlıklı. Evet, başka? Ana koy. Hadi koydum buraya. Evet. Başka ne alalım? Yanına kötü bir şey. Evet. Şundan alacaksın. Şundan. Ne istiyorsun? Şundan. Olur mu baba? Tamam, olur. Şurada helikopter var. Ana şurada helikopter var. Ana ayırmış. Helikopter. Ben aldım. Şundan ayırayım anne. Şuradan ayırayım mı? Anne bir tane de ben kullanırım. Yerim ben seni. Yürüme. Hadi. Tamam. 1, 2, 3. Hadi bakalım. Hadi birleştirelim bunu. Ben şunları koyayım. Bu da.
çıkayım. Hemen kurtulayım. Hem öyle yap. Yap ben döküm. Şunu alacağım. Senin elin deyince nasıl güzel olmuş biliyor musun? Çok tatlı olmuş biliyor musun oğlum?